hi. Na sa luai mate. Zia bek lungdam ang e. Topa hoih ei mate. Tuni a nitak biakpiaknate zom thei dih hi manin Topa tungah lungdam hang ei maw. Kal khat sung tawntung i hawhna i ciahna maw, i nasepna i zong inah, i hihna khempeuh mate Topa nong kem ahih maninah cidamna ludamnate hong pia ahih manin Topa tungah lungdam hang ei. In tuni tak hun zang dinginah mate kilawm lopi inah maw, Pasian kammal pen thupi mahmah ahih maninah Pasian kammal i cih pen thu mawkmawk kammal hi lo mawk ahih maninah, ahi zonginah siate inah mate, nangmanah Sani ni hun na la in hong cih cianginah, ahi zongin ka kiho ka dawnkikna ah, ei kei sanginah a kia lawmte bang a lemzaw om lo hiam na ci e, kam khat kam nih na ci e, ahi zongin deihtak na ki-apin hong cih cianginah, i ci ngaihsut kik cianginah, i phawksa mah banginah mate a hun tuama hong tun deuh khat a, ka kha khat inah mate bang a le hong theihna khat hong omsak e. Hih pen kei hun hong tung ta ding hi cih khat pen ka kiphawkna khat hong om e maw. A tua a hia a pongmana pai cih bang zong hi tuan loin a hianga theihna khat ka lungsimah hong om khat om e. Tua pen a sawt lo a siapa inah tua teng mate tuni tak nangman ah hunpi na zangin cih ciangin ken zong lungdam takin a maw, na sang thei ing. Inah hun i pai ma na maw tawm khat, i cih mah banginah thugen kisiam lo ahih maninah i gen khak theih sunsun mate mal khat mal nih om leh tua mimal kim mate ei kei a kipanin a maw tua nuntakpih thei ding ahih khak leh mate tua Pasian mai-ah maw biakpiakna sungah tangthu kigen ding, thu mawkmawk kigen ding hi lo ahih maninah, genkhial zong om kha mawkmawk ding, ahi zonginah Topa min tawh maw, mawhmaina i kipiak ding tuang thu masa nuam ing ei. In study bel a bawl cih bang zong hi khanginah, tua danin zong bawl thei khanginah, Kha Siangtho in nasep dandan hi ding maw? Hei, a suak dandan gen ni ei guai. In i gen theih bangin a maw, gen sawm hang ei. Lai Siangtho Matthai a lian 5, sim, Matthai a lian 5 sungah maw? In mual tungah thuhilh a kipatna ci. Inah a thulua bel thuphate ci maw? Topa Jesu inah mihonpi le a nungzuite mual tungah kahtopi inah a thuhilhna ci. Tua kammal mate, tua Lai Siangtho kammal kikum leng ut hang ei. In a Lai Siangtho a tua ma bel zong sim nawn lo ding, hih tengah 1 pan 10 ciang khawng khat mate, a i thei bangin a kikum khawm ni ci tua. Inah nambat thumna paisuk pah ni maw? Kha thu lamah mate zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Khatvei sim lai ni maw? Kha thu lamah ci, kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Kha sungah ei pen mihing i cih, mihingte pen amah i cih i gengensa mah banginah, gensa khat zong bel hong kigen, bang ahi a hong suak kik kha thei ding maw? Ahi zonginah a thakinah mate a thaka i kiphawk theih ding tua mimal kim mate tua i thalak theih nading ci ni. In kha sung lamah thazawngkhal i cih pen kha sungah tun biakpiakna sung khatah thu khawng ngen zo lo, ahi zongin mate kikhawm zo lo, biakinn pai zo lo, gentehna inah thu tuam la tuam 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 tawh maw, A buai zong mi tampi tak om ding, tu laitak bang i theihtheihsa mah bang inn lamah ci mai ni, i nu i pate, i unau sanggamte zong om e maw, i lungkham e. Ahih cianga gal lak sa lak hi inah, teek nung guai nungah suktai totai kawikawi, tua zong pen amah i lungkhamna, i lunghimawhna, i kha pen amah zawngkhal thei e maw. I kha, i sungah i kha pen thalawp lo thei. Ahih cianga tua pen upna sungah, vantung upna sungah Topa Pasian in vantung a na op koihna sung panin i Pa Pasian in upna, mate, vantung upna sungah a om mi khempeuh ci ahih cianga Topa Pasian i upnak le i muannak le, mate, aman pen thupha ngah mi na hi uh hi ci, tua thupha ngah, thupha ngah mi a man hong ciamteh maw. Kha sungah i cihnopna, nisima, nisima, mate, nisima cidam taka maw, na i sep theihna ahi zonga, nisima zingsang sima i khanlawh theihna ahi zonga maw, tua pen thupha ahi ve. Pasian thupha hong piakna. A thupha i cih cianga a banga le en a vana a suma en a ngah pah ding kisa kha ahi lo. Thupha i cih pen tua hi i lampai theihna zong thupha, i khuplat theihna zong thupha, i thunget theihna zong thupha, i lasak theihna zong thupha. Mun khempeuh ah i paisuk i paitona, i mawtaw hawlna na dongah zong pen i om theihna, cidamna hong piakna pen Pasian inah thupha ngah mi hi uh teh ci-inah hong ciamteh maw. Inah tua banga, mate, kha zawngkhalna a om ngiat lo dinginah Topa tawh i kitonkhopna le maw, Topa tawh i kizopna, i bawldetna le ci ni. In kha zawngkhalna ci bang om thei lo ding. Tun i cihtakin ah i siapa gengen mah va meeting khawng zong a mi a tam kisam lo. Khat ahih leh zong meeting kipan ding a cih dan mah. A tun a mi tam a mi tawm kisai lo. I biak Pasian ahih cianga mi kibia hi lo. I biak Pasian a kibia ahih maninah tua pen lungneu nading om tuan lo. Maw? Khasiat nading om tuan lo, heh nading om tuan lo. In a om teng a zin a vakte amau munmunah amau zong Pasian tawh a kizopna hong hi ding. Ei zong, ei teng tuninah, tuni takinah Pasian tawh i kizopna pen a kipan thei hi hang cih tua gen nuam ing ei. Lungdam ei le tun a nuai-a paisuk lai ninah, nambat 4-na. Dah inah a thum a tau mite Pasian in amaute hehnem ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Hih dahna, dahna i cih pen, dahna i cih pen nam nih nam thum pha ding ahi ve maw. Gentehna inah dahna, nui, nui ka tanu ka tapa mate, tua pai dah sing e, koi a pai a, mu kei sing e, dah sing, cih zong tua nam khat, lampi khat hong hi ding. Tua cianginah leitungah dahna i cih pen mi khempeuh i tuah ding dahna ci ni. Ahi zonginah dahna sungah Pasian inah amaute mate hehnem. Aman Pasian tungah na khempeuh pen tun Pasian thum i cianga nambat khat pen Pasian mah hi ding. I biak Pasian mah. Nambat khat a koih den leng pen aman hehnem siampa Pasian maw. Tua nambat khat koih lenginah na khempeuh i hihna, i hehna khempeuh, i lungkhamna, i dahna khempeuh pen aman Topa kiangah zuan lehang hehnem siampa Topa inah aman lungdamna tawh hong hehnem ding, gualzawhna tawh hong hehnem ding hi cih tua maw. Gen nuam bang ei leh. Tua khit cianginah a nuai-ah a Bible study pian dan hong hi maw, gen suk leng. A Bible study pian dan hong hi mawk inah ngaisiam mahmah uh aw. In kei theih dan bangah ken kong gen hi maw, na nan san siam mahmah ding tua thupi in ci ei guai. Nambat 5-na, lungnem mite, mate, lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding ahih maninah thupha ngah mi ahi uh hi ci. Lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Lungnem i cih pen lungnem, lungsau ding maw, lungtom lo ding. Lungtomna zong pen gualzawhna hi het lo ahi ve. Lungnem ding, lungsau ding. Bangbang kici zongah lungnem ding, lungsau ding. Tua hi leh gualzawhna mual tungah a kikah ding na hi mawk hi. Bang hiam cih leh hih lungnemna in pen Lungnemna in ah Pasian ciamsa leitang ci mawk ahi ve. Tua hi ciangah ei bang pen US leitangah ci ni, America nah. Ei pen i tunkhak pen Pasian in leitang, ama i leitang ciamsa munah maw, ei a tungkha i cianga, tua khit cianga pen tua pen bangci ding, a ban bangci lungnemna nei ding. Tuate Pasian in leitang, ama i ciamsa leitang i cih pen tun ei bang pen a hiah om i cianga Pasian piaksa thupha leitangah tung i cianga tua pen tun gentehna bangin ah leitung hi mawk ahi ciang i omna Pasian um hi mah hi hang, Khristian hi hang. Ahi zongin ah ci le sa zong om thei, Kha Siangtho tawh zong kiton thei. Thu pen nam nih tang ton den ding e. Thu siang pai ding, thu hoih pai ding. Tua sungah ei bang pen khat veivei thu siang pai ding, zetna zong hong pai ding maw. Tua sungah zetna sungah lungtom lo ding a ci nai pah ve maw. Pasian tawh kalsuan peuh leng lungsau ding. Mite in bangmah gen zonga heh nading hong gen phial zongin ci ni. A om a om kei zong maw, zetna khat mawkmawk, zetna i cih zong gamlapi pek pana hong pai khol lo e. Nai mahmah lel e. I nai cikcik pan zong pai lel ding. Siang gen le innkuan sung tektek ah zong pai hi lel maw. Ei zong ci ni, zetna khawng zong a kisin kiaukiau kha e ci ni. Zetna hong tun ciangin ah tua pen na nang zo le hang, zetna na zo le hang a nungah Pasian thupha tawh mate hong nungzuih kik ding hi cih tua. Lungnemna, lungtom lo ding, lungsau mahmah leng tua hi leh Pasian in ah thupha hong pia dingin ah ama i biakpiakna sungah a om tawntung, amah tawh a kalsuan den a tate ahih nak leh Pasian in ah tuate pen no thupha ngah mi na hi uh hi cih tua hong ciamteh maw. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Amen. Tua khit ciangin ah a nuai a nambat gukna, Pasian deih teng ci sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi uh hi. Pasian deih teng sep ding. Pasian deih teng sep ding i cih pen Pasian bang teng deih hi mawk ding hiam? Pasian deih i cih pen bang hiam? Amah phatphat ding, amah tawh kizom den ding, amah tawh kiho den ding. I paisuk i paitona biakinn bekah zong hi lo. I nasepna khatah zong Pasian tawh kizom ding. I vaksuk vaktohna khatah zong Pasian tawh kizom lehang, tua hileh Pasian mate lungkimsak ding. Pasian khasasak lo ding ci mai ni. Pasian tawh i kizom nak leh Pasian deih teng sep ding. Tun bang, ei bang Pasian biakpiakna kal khat ah khat vei ta ci ni, biakpiakna sani, biakpiakna, Pasian tawh kizopna, Nipi ni cih bang, tua ciangah inn ah i thunget khop, innkuan thunget khop cih khawng. Tua ciangin ah pau le ham mahmah zong ama i kammal peuhmah pen zang den lelleng pen tua hi leh Pasian tawh kizopna pen kitat ngei lo ding hi mawk ahi ve. A ci le sa tawh i cih, ci le sa zong hong ton khante, ahi zongin ah ci le sate ah kikup ding vai tuamtuamte om le zong tua bel tua hi lel ven cin. A thu ah a tamzaw pen Pasian kammal bek pen zang lehang tua hi leh i deih khempeuh maw, i deih teng kicing ding ci. Deih teng sap, Pasian deih teng sep ding a hanciamte ci. Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi. Tun i siate bang amau Pasian in ah sathau a nilh i siate ci ni, Pasian thugenna a vak, a zin kawikawite, gospel paite bang amau ciamsa, Pasian i ciamsa, amah a teel mite ahi cianga Pasian ama kammal a gen dingah amau a zinsuah zintote bang pen amau i khualzin gamvakna, paisuk paitohna pen maw, tua pen amau citakinah maw, hanciam takinah Pasian in citakinah sem lehang lungkimna mate ngahsak. Lungkimna i cih pen hehna ci bang hi thei lo e maw. Lungkim i cih ciangah ba lungkim ding. Gentehna banginah ka laisai nang tuni na tuasia uh ngah ci. Gentehna na tuasep awng mian ci. Na ngaihsutna khat na lungkim mahmah e ci, tua dan e. Amah i lungkim i cih pen i lungkim ngeungauna khat om ven maw. I deih mahmah khat zong lei leng, tua pen i deih mahmah khat i lei ahih cianga tua pen lungkimna maw. Citak takin a sepna kong leh lungkimna kong pia ding hi. Tua pen Pasian thupha ngah mi na hi uh ing ci tua hong ciamteh maw. Tua khit cianginah a sagihna hih pen a kitel bel kitel a Bible study ci tua mawkmawk hi ken maw, thu mawkmawk peuhmah kei inah, a ngaihdan bel hong lem het ken cin na ngaihsak tel ta lua guai. Hehpihna tawh hong thum nuam ing ei. In number sagihna, midang a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna pia ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Midang a hehpih mite tungah Pasian in hehpihna pia ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Midangte i cih ciang i lawm i gual khat zong hi thei maw. I lawm i gual khat zong hi thei. I sianu siapa khat zong hi thei ding. I minampih i lawm i gualte khat zong hi thei ding. In tua tungah i lawm i gualte minam tung khatah hehpihna khat i cih pen hehpihna mi deihsakna, hehpihna mi huh theihna cih khat maw. Tua pen huh, panpih lehang, panpih lehang. Midang a hehpihte tungah Pasian in hehpihna pia ding ahih manin thupha ngah mi ahi. Mi khat le khat kihuh ding, mi khat le khat ki-it ding, ki-itna kilak ding. Tua leh gentehna banginah appointment khat bang ci mawkmawk pong ni. Appointment khat bang om dinginah tua pen pai nading bang om lo, lem lo pak khawng, tua dante bang pen khatin a hehpihna va lak thei ding maw. Amau i sepnop teng khat va seppih thei ding i cih pen tua pen hehpihna. Gentehna inah a tua a hehpihna i cih pen kei bang thupi sa kai ve. Hehpihna tawh na tuang pia pak ve cih khawng. Hehpihna tawh hong huh pak ve cih khawng. Tua pen Pasian in na thupi koih mahmah e maw. Hehpihna mate mun khempeuh ah i paisuk painunah hehpihna pen amah sep theih ding tampi tak om e. Hehpihna i cih pen maw, tua pen i sinkhak sunsunte pen Pasian in mi i huhkhak sunsun mate, tua pen i thaman ci ni. I thaman pen a om, a kingah kik tangtang ding hi lel. Tua pen nasep thaman. Ei zong i sep thaman khat, i bawl thaman khat, i sep khat peuhpeuh a mawkna ci bang thei lo maw. Amah gentehna inah a mawkna i cihte bel bang a le, innsung khatah i sep khat i cih lel amah innsungah i nasepna khat hi len tua bel amah hong kipia ding, hong kipia kik ding om lo, i thaman om lo ci ni. Inah i sep khat peuhpeuh pen mi khat tungah hehpihna ahi zongin tua pen i sep khat peuhpeuh pen i muh pah nai lo hangin ah, ni khat ni cianga nang na hoih sem na hih cianga, mi hehpih na hih cianga, mi tungah thupha bawl na hih cianga tua pen i hehpihna, i thupha bawlna pen tua ni lian hong tung ci ci en i theih loh hangin ah, i theih loh kala tua i na hoih sep khak pen, thupha i bawl khak pen hong tang hong tung kik veve hi ci maw tua. Pasian in thupha ngah mi na hi uh hi ci tua hong ciamteh ei. Tua khit ciangin a nuai-ah lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi. Lungsim takpi tawh zong gen, lungsim takpi tawh i cih pen zong gen kha ngeingel ing maw. Phawk phawk kik pian hi. Lungsim i cih pen amah nipi nisima, nipi ni hong tung a i te kikhawm ni cih hi mawk lo inah, a pongman kikhop pian dan khat a, a tua pai ding hi lo mawk e. Nipi ni hong tung ahih manin nipi kal ngaklah ding. Pasian biak kikal ngaklah mahmah ding. Bang hang? Ei le Pasian i kizopna pen amah hiah i sungah i Kha Siangtho in thei hi ven. I sungah Kha in thei ahih cianga, tua pen biakpiakna sungah, inn sung khawng zong a, i gensa mah banah, inn sung ah zong nang kia a dai mahmah sung khatah nang kiang zong Pasian a bia thei, a bia thei na hi ve maw. In ahi zonginah biakinnpi sung khatah Pasian thu um Khristian mi peuhmah pen kipawlkhawmin kipumkhatinah, mate, kipumkhatinah hi lehang Pasian biakhawm ding a cihna hi ve. Tua pen mihonpi tawh Pasian biakhawm i cih pen amah pumkhat suak un, kithukhat un. Amah i biak Pasian pen li le nga ci bang hi lo ahih cianga, khat ahih cianga, khat i biak pen ei a tampi takin a biakhawm i bia khat. Tua ahih cianga kipumkhat un, kithukhat un. Maya, tuizawl bang a le, a tuizawl khat a luang khawm thei dinga maw tua a cihna. Tua pen lungsim takpi tawh Pasian a zong mi peuhmah in ci hi ve. Pasian a zong, Pasian a zong mi peuhmah in lungsim takpi tawh Pasian a zong mite in Pasian mu ding uh ahih manin thupha ngah mi. Tun pen amah Pasian pen i cih takinah biakpiakna i kipat lian cianginah amah tawh Pasian, ei le Pasian i kizopna pen bangci dei a, i kha tawh, i kha tawh ento leng i kizopna omsak lian ding. Tua pen i kim i pamah a nawngkai omsak lo dinginah tua pen Pasian tawh kizop kipan lian ding. Gentehna banginah laiphi ding kipan lian leucin, laiphi ding na kipat uh ciang uh a, hih tangah a khuaisen khempeuh pen hong kidong khempeuh na phi dih uh hi ta hi cianga, tua dana a khuaisen na sim khit cianga, a khuaisen na theih khit cianga a phi ding tua na theih dana Pasian tawh i kizop laitak pen kizom khin hang ei i cihna le a phina dih ta hi ve. Tua dan mah Pasian tawh i kizop khitna le Pasian in tua i kizop sunga zong thupha hong pia ding ahi ve maw. I lunggulhna khempeuh zong en ngen pah dih ve. Tua i cianga ei i kizopna mei banga le i zop cianga hong tang ahi ve. Hong kizom kei le tang lo cih danin, tua dana i Topa Pasian tawh i kizop nak le tua pen Pasian inah Pasian inah amah tawh mate hoihtakinah i kizop theihna le i ngetna, i lunggulhna khempeuh, i paisuk paitohna ahi zonginah, nisiminah, khasiminah, a kumsiminah maw, Pasian tawh i kizopna le Pasian bia deninah, mate, mite in bangmah a gen zongin, kim le pa bangmah a gen zonginah, Pasian tawh i kizopna pen i khahsuah lo ding ken tua thupi sa. Bang hang hiam cihleh, leitung hinah kim le pa mah thutuam latuam kigen mah, social media hat mah, ahi zong hih thu kisuah khat peuhpeuh pen up pah dih het lo. Ken nidanga um e, um inah a laisai. Hih tu laitak bang i lamate gen pah leng, i lam thu vive i ta maw, Pasian thu tawh kizom veve ding khat inah. Tu laitak bang pen gal a kitai ha. Bang hang gal kitai? Bang hang gal, gam khat gam khat kikap thei? A Lai Siangtho gen mah, ahi hang a sungah tua lian hi ci bel ken gen thei keng maw. Ahi hang hih pen a hang om kei leh hih bang kihih thei lo, kihih lo ding. A kipat cilin Pasian a cih dana, a kipat cilin thu om hi ahi ve maw. A kipat cilcil a thu a om masa pen tua hong pho lo ahi, hong kipho lo ahi cianga, ahi zongin tua kawmkalah, tu laitakah i et ding i u i nau, i nu i pate om ahi zonginah, tua gal laksa lakah a om hang uh inah mate, bangmah liamna, baina, sihna, nuntakna, beilawh cih om lo. Bang hang? Pasian tawh ei kizom, Pasian um i cianga thu ngen i cianga maw, Pasian inah om omna uh ah na kepsak ahih manin maw, Topa tungah tua a diakdiakinah sanggam u le nau nei lai inn lam a te a mate, te a ding tua i hi lai pan mah zong thu kingetsak den ahih maninah, a tuamin maw, Topa tungah lungdam ko hang. In tua mah banga Pasian tawh i kizopna le ci ni, mun khempeuh Pasian tawh i kizopna. Tun na lunggulh khat, na deih khat, na deih mahmah khat pen Topa aw, tua nget theih ziau dana pen i nget le kingah lo ding. Bang lungsim takpi tawh ci ven. Na lungsim takpi tawh na deihna khat, na deihna khat, na lunggulhna khat pen ngen ding. Tua hi leh pia lo ci bang lo ding. Hong pia ding, hong pia teitei ding. Tun ngah lo i cihte khawng om thei mawkmawk e maw? A hiang tuate pen bang hun a hong pai ding, bang hun a hong tung ding, zakai, a zakai a manlang bek hong in hong sai ding maw? Inah Pasian um i hih nak leh Pasian in keima min suangin nong nget uh leh ci mawk ahih cianga, ei ama min suanginah thu i nget leh Pasian inah ei lunggulhna khempeuh pen aman hong pia ding hi lel. Tua pen no, tua i nget khempeuh i ngah nak leh Pasian in thupha ngah mi na hi uh hi ci tua hong ciamteh maw? Mimal kim a kia kipan tuni ciang dong bang ci ni. I gengen sa mah bang mun tuamtuam zong gen kul kei, state tuamtuam zong gen kul kei. Ei sung pen Pasian in pen thupha hong piak dan ci ni. Aman hong thei hi ve, Pasian in i lungsim hong thei hi ve. Keptak, khoitak, dontak hong sa lua i cianga maw? Tua hanga Pasian in tuni ciang donga ei thupha hong piakna pen ci ni, a kha thusim hinah, Pasian in pen hong ngetsuk cianginah, aw ka tate aw, hong ci in, ei amah tawh i kizopna pen aman hong tel lua ahi ve maw? Hong tel lua i cianga Pasian in tun mailamah zong ei bang thasan ding, thasan ding. A taka pen i cidam ding. I omna pen nasepna gam, sipuai gam ahi cianga bang thu, bang thu, bang thu hong kigen zongin a koi a pai mawk ding. I ten nading mun hi ven, i ten nading mun ahi cianga kikhual ve, kikhual ding, thu zong deihtaka ngen ding. Tun i pattah ding a diakdiakinah hih tengah a piang i tu i tate maw? Amau a gol uh ciang uh a, a lawm a gualte kiang, no na pianna uh na khua uh koi teng ci leh amau hi a USA mah a ci mengmeng, a ci keukeu ding uh e. Tua hi ciah amau a khua takpi ding a pianna a khua uh hi mawk ahi cianga. Ei pen tun ei a gol khinsa a nu a pate ci ni. No na pianna uh na kham khua uh koi teng ei a ci leh i gen kul e a om hi ve. Tua hi cianga ka cihnopna, Pasian tawh i kizopna le Pasian nisimin phat ding, bia ding ci ni. A bia ci bal a, a Kawlpa hong suak mawkin Pasian tawh kizom ding. Pasian tungah lungdam koko ding hi lel. Maw, lungdam koko ding. Nisima cidamna hong piak, mate, nisima vai hong kuansak thei, maw, nisima manga bil hong piasak thei. Tuate khawng pen ngaihsun leng a thuneu tawh kibang. Thuneu het lo. I cidam kei leh hih USA bang. I cidam kei leh tu laitak bang innkuan sungah khat le nih na a sem om, khat zong innkuan khatah khat bek a sem zong om, khat le nih zong a sem zong kiom. Gentehna bang inah innkuan khatah khat ta bang a semte bang a ci uh na mawk leh a bil a kuan piaksak mawk ding. Tua pen eimah i piak ding hi lel, a tua na khawl pek mah lo ding. Ei i khawl hangah a pai a na pai ding. Tua pen ka cihnopna bang, Pasian tawh a kikop lote maw ci ni. Ei hi lo, ei hi lo. Hia i veng i pamte ci lel ni. Amau Pasian tawh kizop lo peuhmah pen a tamzaw pen a lungkhamhuai lel. Maw, a lungkhamhuai. Amau Pasian tawh, Pasian hoihna, Pasian i hong itna pen amau thei lo e. A gen ding kuamah om lo hi ciang, ei pen i hamphatna pen tua hi. Maw, hi na. Tua pen ka cihnopna, tu laitaka i tate, hih tanga hong piang i ta, i tu i ta dingte pen mailamah hoihtakinah sang zong hoih mahmah, pilna siamna, khuapi a sang pen muna kiom hi mawk ahih cianga, maimai lo, mawkmawk lo ahih cianga, mailamah tua sanga Pasian phatna, biakpiakna pen khauh zaw ding, i upna zong khauhsak zaw ding maw. A kei a kipan ci ni. In tua dan tha kipia ni ei guai. In Pasian inah mimal kim na lunggulhna khempeuh, na tupna gelna khempeuh lungsim takpi tawh i ngetna le Pasian in ngah ding thupha ngah mi na hi uh hi cih tua a mual tunga a nungzuite le a mihonpite kianga a thuhilhna kawm le a thupha piakna maw. Lungdam hang e le, nambat kuana pai sung ni a nuai-ah. Kilem nading deih in a hanciam mite in Pasian tate cihna a ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi uh hi. Hih zong kilemna hong ken thupi sa mahmah ngei guai. Kilem kei leng kitotna piang den ahi na. I lawm i gual khat tawh zong, i lawm hoih mahmah khat nei leng, i lawm hoih khat tawh kitawng den cibam thei lo hi maw. Tua hi cianga i lawm hoih mah, lawm hoih nei ding tun, siapa a gengen mah bangah aman lawm hoih zongzong ahi maw i siapa in. Tua pen a nak thupi mahmah hi ve. Ei i mailamah ei a dinga hong khualna hi ci leng kikhial kente maw. In aman lawm hoihna zongzong e. Tua mah banga ei zong lawm hoih zong ding. I lawm hoih leitungah i nasepna zong lawm hoih zong kisam. I sangkahna zong lawm hoih zong kisam. I paisuk paituakna zong lawm hoih zong kisam. Ci ni. Mun khempeuh ah lawm hoih. Tua sanga a kisam zaw bang, lawm hoih i biak Pasian maw. Tua nambat khat koih leng tua hi leh lawm hoih tawh i omna le i nuntakna pen hong limci ding maw, i limci ding, thupha zong ngah ding. I gelna khempeuh pen tun gelte bang, khangnote bang a diakdiak inah kei bang kong api nopna, no pilna siamna pen sin thei na hi cua hampha mahmah. Kei bang pen pilna siamna pen a kisap dan maw, a lai tun laki bawl thei nawn kei, a khiatna om nawn kei ci lel ni. Ahi hang tun hong paito lai ding i tate maw, deihtakinah hanciampih lehang tua ciang zong, cidamna hong pia in, tate bang thupha piapia lel hi. Cidamna hong pia in, pilna siamna hong pia in ci lel mawkinah zingsang sang a kahsim inah a tua a thu i ngen ngaungau kei zongin tua thupha pia den leng kammal maw, na cidam o, na sang sungah lawhcingin om o, a nuamin om o, a tua hi ve, kam hoih vaikhak hi leh le. A tua zaw thungen mah, a thupha pia mah hi ziau e. Tua hi cianga na sang sungah sun khempeuh na laisim sun bangmah buaina om kei hen o. Tua dan ci thei leng nisimin maw, a kum bang kai cianga tua na kammal na pulak pen tangtung hi. Mawkna lo. Tua hi ve. Ei sungah zong a sin zong om. Om hanginah tua pen sin phot dih e. Na khat peuhpeuh sin ngam ding, sin phot leng tua hi leh sangpi le sangpi na a lasakna ku tuih le tuih a ci dana. Ku tuih le tuih en mu thei pah ding e maw. Tua hi cia sin ngiat ding, sin leng tua hi leh en tel dih e. Tua dan inah hih nopna, hih pen mailamah tun i tate bang pen biakinn bekbek a paipih i cianga amau a ding uh a, a biakinn bek mah amau hong pai ding hi ta. A lamdang thei lo biakinn bek mah hong hi ta i cianga tua pen kipatna man maw, kipatna man in, kipanta khang bang khang i kicihna zong hi lo inah mailamah Pasian mah i bulphuh, Pasian mah a itte, Pasian mah a um tangtang, Pasian lo tawh a kalsuan lote ahih maninah cih nopna ka gen nopna hi. Pasian inah mailamah i tu i tate hong pai lai ding, i muh nai lo i tu i tate maw hong piangto ding khempeuh Topa inah makaihna sungah a om ngiat ding Topa in tate thupha hong pia hen o. a sawmna, Pasian deihna bangin a gamta, i gamtat manin bawlsiatna a thuak mite vantung ki-ukna sungah a om thei, a omte ahih manin thupha ngah mi uh hi. Pasian deihna bangin a gamta, i gamtat manin bawlsiatna a thuak mite vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Hih pen bawlsiatna i cih pen zong, vantung ki-ukna i cih pen vantungah i Pa Pasian ki-ukna, i Pa Pasian om a cihna maw? I Pa Pasian ki-ukna sungah i om nak leh bawlsiatna ahi zonga, gensiatna ahi zong ci mai ni. A om khat peuhpeuh maw? Sia a hoih lo khat peuhpeuh, bawlsiatna khat peuhpeuh ahi zong. Gentehna banginah, tulaitak banginah, leitung bupah Pasian nasem tam mah mai ve maw? Tua hi ciangah amau Pasian thugena vaksuk vaktote bang kihuiphan mahmah ding ahi ve. A kigensia zong om lo ding ahi ve maw? Ahi hanga tua pen, tua khempeuh pen amau gensiatna sungah a kidum hanginah a Pasian nasemte bek zong hi lo, ei zong gensiatna zong khatpeuh zong gen thei. Tua cianginah ei zong mi khatpeuh va gen kha mawkmawk thei. Tua cianginah, bawlsiatna cih khawng mi gam tuamtuamte ah i theih loh hanginah bawlsiatna kha video khawng i mu zel veng maw? Tua dana kibawl bawlsiatna khawng e. Tua pen a thu, a tangthu khawng bel zong a thei ci bang zong hi khangin. Tua dana bawlsiatna a thuakte khawng bang pen Pasian in vantung ki-ukna cih cianga, amah vantung i cih pen vantungah Pasian, i biak Pasian a omna munah a ki-uk, vantung ki-ukna sungah a omte ci. Pasian tawh a kizom mi peuhmah hi lai. Vantunga Pasian tawh a kizom mi peuhmah bawlsiatna i thuak hanginah Pasian inah gual lel lo ding. Hotkhiatna ngah ding. Tua hi cianga bawlsiatna sung pana maw, thupha ngah mi ahi ung ci e. Tua hi ve. Ken a gen siam lo hi. Kibawlsiatna sung khempeuh ah, siatna namkim khempeuh ah ci mai ni, a om kha mite ci ni maw? Tua pen a om kha, tua sunga Pasian tawh a kizom lo peuhmah bel thupha ngah mi ci lo ding ahi ve. Ahi cianga ei kizom i cianga Pasian nasemte bang amau a kizom kankan hi lai ve maw? Tua hi cianga amau pen bawlsiatna tampi tak thuak ding, paisuk paitona, gensiatna thuak ding, bawlsiatna tampi tak a thuak zong om kha mah ding. Ahi zonga Pasian tawh amau kizom uh ahi cianga tua pen thupha ngah mi ahi cih tua Pasian ciaptehna hong piaksak ei. Hih teng khempeuh pen a hi thei ba kong gen hi na, a tawpna khat, tusuna ahi a thugen ding ci mawk pen cina ngaihsun. A tua leh tua nidanga ahi teng mah hi, ka hun zatna khat. Tua zong kik teci khat hong pangpak leng ka man nading. Den cianginah, den teci kong pan mana hong gen mangngilh kha mawk ing inah. Den cianginah, ka hun man cianginah la khat mate khangnote inah tua na deih khat, no i deih khat uh ci ni. Tua hong telsak un la, tua khit cianginah tawpna tawh thupha piakna pacin a maw? Pacin in neihsak lecin maw, tawpna thupha piakna tawh tua hong gen khawlpak ning ei. In teci khat ka tawpna ding hong pangpak leng ka thangah kik mahmahna khat, Pasian i hong ompihna khat maw? In zong ka pan zelzel sa mah hi e maw? In tusuna ka ngaih kik cianga, ka thugennate ka ngaih kik cianga lungdamna khitui pen hong luan lianna pen, tua chet lian hong gen ning kai ve. Malaysia ka om lai-a kum 7, kum 6, kum 7 sung bang om ing ci kai maw, ka teci panna khatvei zong kikhawm keng. Khatvei zong thu ngen keng. Lawm le gual zong nei se lo. Tua ciang nasep zong senpi lo kai ve. Tua pen a UN zong pen A lunggulh ci bang hi lo kai ve kei bang. Tonzang a pa ka pai ding a. Nuntak haksa lua i cianga nu le pa kiang Malaysia ciang bekah sum va zong ning a kici ci tua ciang hi lel kei bang. Ahi ciang tung ding kisa lo. A zuen kat deih a, a zuen tung nuama kei a tua a sawm peuhmah lo. Ahi hanga ei gelna sungah a pa kha nai lo, Pasian i gelna sung penah tua hi zaw hi kong gen nop. Tua ni-a pen ei kia leng ding cih mawk ding la, tua i theih dan in USA pen i theih dan in pilna siamna kisam, pau le ham kisam. Tua pen a lem loh zia luat dan ding nang khat kia peuhmah pen Pasian hong phal loh dan ding pen Pasian na thei khol lua i cianga. Tua cianga ahi zi le ta la ding cih peuhmah a Malaysia le senpi lo hi, hi mawk ahih cianga pek khat zong kinei lo bang tua la mawk ding hi ta. Tua hi leh ci tua khensat lian kai ve. Tua pen ka hansanna penpen gen ding kai ve. Mite a innkuan unah kisam mah hi. A inn a lo zuak uh hi. Kei zong tua mah hi. Ahi hangin Malaysia a tun uhte amau leng thei lo mawk uh hi. Mi pawlkhat om maw, tampi tak om e. Tua munah pen amau lam ka bom a, amau a cian lian e. Inn lam ciah ding ci leng lah inn le lo zuak in. Ciah kik ding inn ah om nading om nawn lo. Inn le lo teng zuak mang khin. Tua pen Malaysia a cian tun sawt peka zong thei ni. Tua innkuante amau le amau a man lian lele. A ta teng thei amah le amah kithat cih khawng om e. Tua hi ciah a lungsim a bei e. Tua munah kei pen hangsan hi ta. Bangbang hileh sum pek khat zong om lo. Ka zi ka ta teng Malaysia la ding ka hih ciangin thu zong a ngen lo hi, a ngen lo hi lai kai ve. Tua nangawn maw. Tua pen kammal hangsanna thu ka thupitna ka cihna hi ei. In Pasian in ah hong ompih veve maw kai ve. Tate kei hong phawk nai lo hang, kei hong phawk khak lo hang, aman Pasian in hong phawk luatna pen ka gen nopna hi zaw hi ve. Tua hi cianga, tua hi leh bangbang hi, bangbang hileh inn khat nei, Tonzang inn bel khat nei. Tua pen ka pa kiangah Tonzang inn hong lum zuak inla ka innkuanpih teng Malaysia hong paisak o. Zong a khualzin zong sawt, ka zi ka ta zong ngai tang ci. Tua hi leh ka pan zong amah hong lungkimpih ding, hi mai hoih mai, vaihawm ni ci. Tua inn pen a hoih zong hi lo e maw, a hoih zong hi lo. Innkuan taka hong tun zawh nading zong hi lo. Ahi zongin ah Pasian in ah ama gelna sungah om kha, ka om khak uh ciang uh a, a inn hong lei zong midang hi lo. Midang hi peuhmah lo. Ko sunga, ya ka sunglamte tawh ka kinaipih ka sunglamte khat un hong lei e. Teng 40, teng 40, teng 20 le teng 5, teng 30 la man lo. Pen teng 10 liang kilei e. Hong lei e. Hong lei ciang a laisai mawk peuhmah lungdam siang e ci. Tua tawh, tua ciangin ah ka lungdam mahmahna khat ka nu le ka pa tungah tuni ciang dongah ka ciadam laitan, hong nuntakpih laitan uh. Tua ding, tua teng khempeuh hong vaihawmsak ding ka nu ka pa nei lai mawk ka hih cianga. Ka nu ka pa i hong vaihawmsa tawh hi ka zi ka tate hong tung hi. Tua hi cianga ka nu tungah, ka nu le ka pa tungah zong lungdam mahmah ing. Tu laitakin ah inn lam ka ciah theih nai lo hangin ah, omna a kigamlat hangin ah, ka nu le ka pa pen ka lungkimna pen nasia tak tun cidam man mailam ah Pasian thupha hong piak a hileh hong nan, hong cidampih lai uh hileh bel hun mahmah ing. A tua teng lian mah zong a gen pah ding a lungdam a ko kik ngiat ding hi. Ahi zong tun zong hih tengah zong bel amah a om, gentehna a ne a dawn ding uh a bang ding uh ci zong a hun hun ah zong a ki-en hi. Ahi zongin ah a tuamvel mel kimu lian a, i pianna leitang lian a pen va sik thei ding tua pen ka lunggulh mahmah na khat zong om. Tua munah ka nu le ka pa pen aw tate, na kizen sia maw? Ka nu le ka pa om kei zen le a kuan hong vaihawm zen tam, hong vaihawmpih zen tam maw cih pen tu sun lian a khansa phapha mawk kai ve. Pasian in hong ompihna pen tua lian a nak tel mahmah. Ka hih ciangah a laisai mate. Ci nong vaihawmsak un ah Zangkong dong, Malaysia hong tun dong uh Zangkong pan na ciahto lo zen uh hi. Ka nu le ka pa tungah bel lungdam ngiat ing. Tua ciang zong hih zah a nu le pa tate hong vaihawmpih mawk kan i neih khak bel maw guai. Hampha hi hang e. In a beisa in zong i nu le pa zong nei tek mah ni. Nu le pate in ah i tate pen hong koih dan, hong kep dan uh bel en khansa tek ding maw. A tuam takin zong nei ni. Kei kong ka khansa dan tua ken ka nu le ka pa tungah maw tua ken kong gen sawn hi in ah. Tua ciangah amah vai khempeuh i cih takin ah Pasian geelna sungah om kha ka hih ciangah, cidam a hong tung uh ci mai ni, cidam a hong tun uh ciang uh a vai khempeuh ken bai a, UN ah puak thei, puak thei in tua ciang amah a omsa hi lel ahih ciangah tua pen kimanlang mahmah hi mai maw, manlang mahmah in tua pen. Tua ciang zong khat zong kikhit het lo, Muannu pen a kum a cing di ta i cia, kum cing le pen amah fal khuai di lian e. Tua cing lo deuh a Pasian in ah mate, innkuan taka bel US leitang hong tut silsel bel. Kei bangmah hi keng, bangmah cintakna zong nei keng maw, pilna siamna zong nei keng. Ka laitan zong tan 5 bek hi. Laitan zong nei keng. Tan 5 bek a kahpa hi ngei. Tua ahih ciangah Pasian a laisai kei dal khan khai leltak pen nong itna Topa aw, nak nuam zen mahmah. Kei bang leltak khat pen nong itna maw zezen ci-in ah tu sun bangin ah ka khitui va luang ngiungiu hi maw. Ka khitui, lungdamna khitui. Bang hang hiam cih leh mite a tua dan mah a inn le lo zuak lianga, lianga Malaysia a kipai kawmkal sung panin ah a diakdiakin ah ko innkuan pen Pasian in ah suahtakna hong pia hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Ahih ciangin tun ei zong pen Pasian i teelna sungah ei a pa kha, ei BJC pawlpi, ei teng khempeuh pen Pasian i phatna sungah no teng omkhawm vo ci-a stage khat ah hong koih. Ahih ciangin tun mailam ah tua sangin Pasian thupha zong pia lai ding. Tua ciang tu nunga hi kum 10 i Jubilee cin, kum 10 birthday bang pen ko a ding bangin ah teci panna le lungdam kohna tawm khat hong behlap nuam lai leng. Tua pen ei thupha a tuam tak e, a tuam tak a Pasian pia ding e maw. Tua ahih ciangin ko hih i tin Jubilee thupha pen bang hiam cih leh, a nuna citizen ngah ci ni. Citizen i cih zong a mawkmawk, mawkmawk lo, thupi lua. Ei pen Kawlgam mi hanga citizen gam mi, hih US gam mi, hih US gam mi suak cih mawk ngeungau pen lo thupi sa lo maw. Nak thupi lua hi ven. Gamdang mi US mite na hi ve vua. Tua ahih ciangin tua gualzawhna citizen hong ngah maw ka innkuanpih nun. Tua khit ciang a thupha, he thupha mah e, tuate zong thupha, a thupha lian lua, nak thupi lua. Tua khit ciang Muangnu in ah kum 1 sung tawntung a sangkana a beisa khawng a sang khawng zong amah patauhna kikapna bang om ahi ve maw. Ahi zongin ah a sangkahna khempeuh ah mun thum bang a lai e. Muangnu bang pen tan 3, he, tan 3 pana a kah hi e. Tan 3 pana a kah ciatciat hi in ah tua sung khempeuh buaina bangmah om lo. Cidam ludam taka tan 12 high school hong ngah thei ahih ciangin tua zong Topa tua lungdam ing, lungdam ko hang. Tua zong tua thupha khat maw, tua khit ciang gualzawhna. Tua khit teh tu nung mahmah zong aman gam i suahna ngah lailai ciangin ko a dia thum maw, tua nam thum. I Satan, ko Satan thupha ngah, thupha ci ni. I tin Jubilee maw, thupha tua lungdam Topa mai le i pawlpi mite mai ah tua lungdam hong ko kawm le teci hong pang hi ni ngei leh. In ah tun pen ka cih ciangin ah ei pen a tawm a tam kisai lo. A tawm a tam tawh tua hi lo ding. Ei le Pasian kizopna tua namba khat thupi sak ding hi lel maw. Tua ken bang tua thupi a sa hi lel ngei, mi tawh tung kinga lo, kul lo. Mi tawh kinga lo ding. Ei le Pasian kizopna hi lel ding. A tawm a tamte kul lo tua pen. Tua pen pum khat kici hi ve. Pum khat bah pai ding. Tua dante pen kitutuahna pen a thupi mahmah. Ahi cianga mite bangbang bangmah gen zongin Pasian kammal kigen a kigen kei zong a hiang ei le Pasian i kizopna pen kitatsak kei ni cih tua mate tua ken tua teng tawh tha hong pia hi ning ei leh lungdam mahmah e. I gen khialh zong om inteh zong kitel kenteh a hiang a vek sia suan zong bel a hi thei sam ken cin mal khat mal nih i nuntakpih theih ding tua om khak le i cihna hi na maw? In i genna khempeuh Topa minthanna hi ta hen o le lungdam ei le kei ka hun tua teng ci ni ei le.